Jotono no phung kaham, hwnkhe ang khe mai chana bagwi mai khurjak hi. Hwnkhe mokhai berma bwtwi, chakhumra bosok bai phantok, dak phungni berma bwtwi khaimani. Hwnkhe mokha miya sarikni mui si, um khaimani bwtwi kisa riwi. Hwnkhe mokhai baja kwran. Hwnkhe ang mai chabai paikhai norok bai malai sinai. Ang mai chai paikha, hwnkhe mai chabaiwi muya rok kisa phainai tongmani, hwnkhe selewi muya rok si phailiya hinwi tongsio. Hwnkhe ang o narwkha buphang saka de kai tongma chana comment khai sala dolo. Narwkha buphang kuchuk soi, o saka de kaui nogo sip sip khe kai thui tongwi ma chana. Comment khai sadi. Phaikha, hwnkhe ang narwkha buphang sa odek jora kasaka, hwnkhe bono nugriwi baklai sima phaisio thuna hinwi tongmani narwkha buphang saka. Hwnkhe ang bono dak mairok khursa rwna nangsinai. Bo lenga lenga phaimani. Bebak twijak. Ang mai khuri paiwi, bo mai chai tongkha. Hwnkhe mai chai paiwi norok bai malai sinai. Mai chai paiwi dudh thumnani thang tongo. Bo thumwi sok painani hwnkhe 2 ghonta rok nango. Thumwi center o rwui si sok painani khe 2 ghonta rok nango. Khwna to bo rubber rana nangnai, dudh thumna nangnai khwna bo. Hwnkhe aboni bo bazar thangmaya khwna ang bazar thanai tongo. Ang bazar thangwi nokno phunuknai, hwnkhe ang ayang nogo kisa hapna hin tongo. Hwnkhe ang khwna je phunuk mansa nokno phunuknai. Hwnkhe tini ani vlog aswk jora twi nong sinai, naithokjak khe like ridi.